the perfect word says. That's about score. You've got to have two heads on. Gret i gael yr hogiau at ei gilydd. Da ni wedi cael ambell i sesiwn rwan a mae'r sesiwn yn siarp. Mae'r chwaraewyr i weld i dod at ei gilydd ac yn sylweddoli un pwysigrwydd y gêm a dau fod rhaid iddyn nhw fod ar ei gêm os da ni'n chwilio i gael canlyniad da yn erbyn Lloegr. Mae'r camp wedi mynd yn dda o safbwynt be oedden ni'n gorau newid ac addasu oherwydd y tywydd. Da ni wedi gorau yn lle allan mynd lawr yr ochr dactegol yn ormodol, trio cymysgu fo fyny, bach o ganu i'r criw oedd yn colli yn yr tempyn bowling. Just pethau bychan fel sydd yn gallu creu awyrgylch well yn sydyn. Mae'r hogiau wedi delio yn andros o dda. Dyma beth mae amdan. Bron i cynrychiol eich gwlad ar y lefel yma. Dyna beth mae pawb eisiau gwneud a nhw'n mynd allan a gobeithio wneud y lig yn prawf. They're going to be a good team. We always want to get a positive result, but we know it's going to be a tough task. As soon as that national anthem starts to get played, I think a few goosebumps. I think that'll probably when it'll be hit home. Look, you're playing for Wales here. There's a proper international. Mae Jonah fel rheolwr, mae o'n barod amdani, wedi exeitio'r wythnosau ers misoedd os rhywbeth. Bydd yn neis cael seibiant bach o Jonah yn ymffoni fi ambell i waith y dydd. It's a stepping stone for players. I think if we could get a result on Tuesday evening, we could just say to people, Welsh Premier's here to stay. Maguire, mae hwn yn beryg bywyd. Maguire ar draws gol, mae'r syml o hynny. O Ken y Babeiri wedi taro i Lloegr. 9 munud wedi mynd. A Cymru wedi bod yn pwyso. Ond mae ar ben ar ôl i Oken daro honna. Lloegr sy'n ceisio newid pethau fan hyn. Maguire eto, mae fe'n disgyn. Mae yna chwibo, mae'n gic o Smotin. Radi. Edrycha, pan mae Maguire yn dod i fewn i ddyn Dwi ddim yn siŵr, Malcolm, dwi'n credu mae'n gic o Smotin yw i. O na. Mae wedi mynd at y Smotin. Mae Llimanw sydd wedi rhoi ti. Oken ar cyfle o'r Smotin, chwaraewr Dagenham yn Redbridge yn erbyn Cymru. Wel, dyna sut chi'n cymryd cic o'r Smotin. Mae'n 2-0. Mae fe'n cerdded i ffwrdd yn hamddenol braf. Ond mae berfformiadau a'i goliau fe wedi bod yn bell o fod yn hamddenol. Bob tro ti'n neud rhywbeth da, mae'n haich ti gael rhywbeth ar ei ddiwedd o. Troesiad pas da i rywun, neu ergyd i mewn ar y gol. Ond y bas da gan Toby Jones at Chris Hughes. Symudiad da gan Gymru. George i Gymru! Am gol! Am gol i Gymru! Yr eilydd wedi taro. Mae Cymru wedi taro. Y ddau eilydd yn cyfuno. Ac am eiliad i Gymru, am eiliad i'r tîm reoli hefyd. Maen nhw'n ôl yn y gym. Dau bas efo Oken yn glir. Dal i fynd, opsiynau yn naill ochr na'r llall. Mae hwn yn edrych am hat-trick, cofiwch Oken! O'r gair, mae'n dair. A'r gŵr yma yw'r gwahaniaeth. Fejiri, Oken a Babeiri. Y pwysau ar Elliot Evans. Wel, yr pwysau yn ormod, mae dal yn o'i Venables! Mae Cymru wedi taro eto, a pwy arall ond Chris Venables oedd yna gynta. I just feel for our lads, the Welsh lads in there. I think they just give... I just told them, when you're a football manager sometimes, Ebs, you can come off and say to your players, I wanted this, I wanted that. Didn't want anything else. They gave us everything, mate, and a couple of bad decisions will most probably cost us the game. But when you're a manager, you can ask them to give you everything, and they gave me everything.